Diya loibo né? Ó musolmanor jamaat, e duniyar mazé tuáñttu aró boro boro doni ókkol accíl, tuáñgoré goráiccíla. Malor mazé bokira goró de Allar zat pake tarár maloré ekkán nisfu nabud gorí di. Kuthiyar madrasar bani Mufti Azizul Hok sáb rahmatullah alaih, zar Shere Bangal, Kuthiyar madrasa bana buzir Mufti Azizul Hok sáb. Kuthiyar madrasar getar mazé ekkán boro sáb zon accíl, ó Haindawara tuáñgor bái añí. Moloi dekíle agin gilla, gorib dekíle atácla, añár górot kengori, sair agottu debalor gíra, odá agottu nobadi istilor ged diyé de ki gorí no faro hon bóle? Nobir góror mazé ged accíl né? Abu Bokkor Siddiqor góror mazé ged accíl né? Ettór ged gorib buli no fare ba. Mufti Azizul Hok sáb madrasattú niyoli aró ek sáb zonnore hoó de, bái, Kuthiyar madrasar mazé beci baijjot dorhar óiye, faille tui kessú dor. Sáb zonne istiktá gel mikká manúic moloi dañc hoó de asé nai ze, sino na bade. Moloi de dañc, añí gotá ailla gola failam dañc. Añí dañc tuwai di bosór der bosór. Tuwai no fatti, no fatti gotá ailla, añí fore gat fai gel gola fai dañc. Añí di, añár bái bare ekki bái gori lora ya. Añára to matura manúic to, dina masó añára matile matá gura. Ailla aró kibar foijjé de, obade beci bar foijjé de, madrasar fora tona fora no fore, banai uddá ette mata ba 2 gonta, 1.5 gonta óibo de, aijja tará loi mati loi, kintu te luhai giyé, tará hoitte foire, añí de WY haram, te añáre sual goredde, WY haram óile moloi ókkol de har kiya, 10,000 dibo óile 20,000 mage kiya, añí de tore nuna fanit buzáile tui no buzibi. Tore hoóre za foribo, tore hañri farar foirot tuli mutura fanit ga dúa foribo. Ítara añí talla diya, í fotór mazé luhai giyé. Ítara añáre foila no sine ba Allah. Alhamdulillah, añár muúntu honó moloire, honó murubbire, honó izzotola maincóre beizzoti gorí zaibar añí héndilla ítara kómota no dim. Íte mone hoilé decór kiyó goi gorí taré siri loiyum, loiyum añí. Héndilla dañc hono asé ki nai zai? Tana goittó aile tuáñr moloi ókkol ham bana, maga maga, nobiye to maiya mage no sola niki? Solai de. Nobiye ze hono juddólla tana goijjé ki no gore? Sahabaye keramor goribolla tana goijjé ki no gore? Ashabe suffar madrasat hom se hom 70 zon, beci to 700 táito, nobiye fottí zone jagir diyé ki no de? Diyé né de. Hóde, hóde añárar eskulla fuain hóde jagir táki háibare, bekimoti cis monga, kimoti cis hosta. Mosjid madrasa kimoti, madrasar elóm kimoti, nobuwotor elóm kimoti, hétolla jagir táki há foredde. Ói bekimoti hétolla, hín kini há foredde, kini fara foredde. Dañc ókkol asé ki nai ze moloi de no fare de. Endilla nai diya, moloi nai faile, kutte kutte asé endilla dañce, gorur fua adá faile kutte, ar óto manúic asé de moloi nai faile ki gore? No kutte. Ite zattar mazé Mufti Azizul Hok sáb sana goittó giyé, tuáñra moloi ókkol maga bade kessú asé né? E hoi Mufti sáb tún dil hóraf ói giyé, اس کو مولا نے ہم کو نکما کر دیا، ورنہ ہم بھی آدمی تھے کاموں کے۔ اس کو مولا نے ہم کو نکما کر دیا، ورنہ ہم بھی آدمی تھے کاموں کے۔ Ó sáb, oinno doni tuáñ goijjá, Allar muhabbote niroj banaiyé de, aijja 50,000 tiya loi, 30,000 tiya loi, sóri gora foredde. Tui zendilla sáb tuáñ gori faro, añí gori fari. Tui zendilla bebsa ókkol gori faro, tebador bebsa gori, añí gori fari. Tui zendilla al tebador, añí gori fari. Kintu aijja zodi añí dinor muhabbote zodi mosjid no gori dile, madrasa sóri no gori dile, Allar zat pake dormo yián hone sóribo? Allar muhabbote añáre aijja nikamma banai aró, sottor bar mainne no óile añí koti hamor manúic. Hore hote, Mufti Azizul Hok sábe, اس کو مولا نے ہم کو نکما کر دیا، ورنہ ہم بھی آدمی تھے کاموں کے، no óile bái hamor manúic. En hoi górot dáikke, madrasat dáikke, dui ek din bade sáb zon fori giyé goi, sáb zon manúic no zai, ar gaf hone di beçá de duanot. Allah. Duanor mazé mal hone beci gori de de. Sair tola bilding niki tuáñr babottú niki Allah tula faiyé de. Zominor mazé ekkani zominor mazé 100 dán hone diyé de. Allah, huzur Allah ekka dito, añárar baf to nok fosi giyé goi, bor muri añá biraiyé, Allah hoódde, tar bafe garai tui buzibi tui ere, kuri sa, hátta mari sa, ail sari sa, bor muri mai tola banai sa, dán asé né ere? Alugula asé, lagaiyó de alugula aiccé, hoódde 1 mon. Dán cíttore hári, hoódde 100, niki tuáñr bafe de, niki dadaye de, atikka tuáñr bafe dadaye garai buli ta háriba buli, Allah hoódde fara loi kuri sa, hátta loi doli sa, Allah aró sói sa, e tara hoódde niki cúnai bekkún hore de. Hone ki na? One buzór din, añár bafor din na doulot. Sairtala bilding fáçaiya baní kiyá no farer, tui kiyá baní farór? Allah tará no baní em tang gorer, tuáre baní em tang gorer. Ita aziya kuan gorí bóle gólai debal di dibo, moloilloi no dó mate de, moloittú tará buzí no fare bóle. Kiyamotor maçot gile buzíbi, tui boro nai boro. Itar buzíbo na de, etolla bazi ókkol gura gura gorib maincór forinna moin faile, matár tukan nisi loiba, moulovi sábore di faille cúkuriya, no faródde óile miçá hotá óile hoiba. Hono moulovir fisá foriba na de, no mate wa. Karoinna har fisá foijje? No hoiba? Musa pegamboror fisá foijje karoinna. Ebabe fisá foijje de, maiyafua uggware tiañ diyaró hoódde, itóttin Musa tokrir goribo, waz goribo, tottú tiañ iyaró Musa tolloi zena goijje hoó foribo. Hotá buzónot aiyér né de? Karunnare ki dito hoiyé de? Tohát dito hoiyé de. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam waz goródde mazé, e karunna zaiyaró to Musa, Hozorote Musa yá 13 zon boyan gorér, الشيخة والشيخ إذا زنيا فارجموهما, biyata maiyafua, biyata morotfua zena gorédde óile ki maitto hoiyé? Fattór maitto hoiyé. Hozorote Musa waz goródde mazé karunna tíya giyé goi, "Ó Musa, hókum yián niki tuáñr ummotolla niki tuñí goillé tuáñlla?" Hozorote Musa ye hoódde, "Ó Karun, zodi añí Musa nobi zena goillé, nauzubillah, añáre gura mara foribo, añáre fattór mara foribo. Nobi ókkole Allah héndilla gondogi ham goráibo na de, hotá ham." Hozorote Musa alaihissalatu wassalam hotá furai no tore karunna hoódde, "Ó Musa, maiyafua uggwá aiyé goiyé, tuñí bóle nauzubillah zena goijjó de." Musa hoódde, "Ki hoiyó de?" Hoódde, "Tuñí zena goijjó de bóle." E maiyafua, tíya maiyafua gir gir háber, "Ó Musa, tuñí añár loi no matiyo, añár loi zena no goró." E karunnare tiañ di firai diya. Zodi bóle tuñí nosiyot gorí faitá mane tuñí añár loi zena goijjó hoódde, añáre firai diya. Musa pegamborottu guccá uçíbo né? Tar duainna uitalla bendilla huzure boddua gorí félaiye. Boddua kobul ói giyói. Karunnalla Hozorote Musa dua gorer, boddua gorer, "Ya ardi khuzi, ó zomin, ya ardi khuzi, ó zomin dóri fela." En hoiyé mattor zomine karunnar surgira foijjonto gola fele, karunna hoódde, "Musa, more maf gorí de." Musa hoódde, "Ya ardi khuzi, zomin dóri fela." Zomine dótte dótte karunnare gura zomine dósa felai baade, karunnare zon dósa tara sir bekkún matár uore tuli di felai. Tuli diyaró Allah hoódde, "Karunna, kiyamot foijjonto tor matár uore doulot ín dósat táibo." Hétun baade Allattú keén rahámot aiyé, keén Rahámanur Rohím. Allah hoódde, "Ó Musa, karunna zodi tore etobbar dhakiyaré firi no zon, more ebbar dhakito bóli mui ki goittum? Firi saitum." Ferunna etodin 500 bosór Allar dawa gorí baade yó, ferunna ki hoiyé, "آمنت الذي آمنت به بنو إسرائيل." Ze zator sáte Bonu Israil iman ainné, añí iman anir, en hoiyé mottor Allar zate pakor rahámotor bándalor mazé zos marer, iman kobul goríbar thaim aiccé, Hozorot Jibril Amin alaihissalatu wassalam aiyaró toikkar mazé dhuk mari, tolattú fúra ekkán loi, ferunnar galat félai di, ar mati no mare. Hozorote Musa alaihissalamor duk diyé ki no de ze, diyé no bái, Allah hoódde tuáñra yó héndilla ek báiyor ek báiye honó ekkán kosuri no gorí, honó ekkán burai no gorí aró zominor mazé ek báiyor ek báiyore tuáñra duk no diyó, duk dótte óile Allar zate pake manúic ibáre gunáttun bori gorí daibo, tuáñre dóngco goríbo. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamore bana Musa pegamborore duk diyé de no, nobire duk diyé, nobire duk diyé. Ó bái, duanot boi boi zodi haindá marar, bazarot boi boi, sar duanot boi boi, ó murobbi sáb, onor bouwar bonnai goríle, folana murobbi zar bou molloi hóraf, folana murobbi zar bou uitallare zena goijjé, en goríle ottú duk laibo né gom laibo? Baki añár matá bekkúne ekká gorom beci lage no ze, hosto beci. Arekká bota ki no fariyo? Rasta rasta boi boi, duane duane, somone somone, nobir bibi amar amma jan Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar bonnai goijjé. Hozorot Aisha Siddiqa 6 bosóror mazé nobir loi aró biya goijjé, 9 bosórot nobir loi dol óiye, 18 bosór zedin furaiye, amma jan Aisha Siddiqa nobire duniyattún hárai dilo. Gura mela fua, añárar decór mazé 18 bosór óile hóorot zaibálla nalot no, 20-22 bosór ói zagói. No ze? Hozorot Aisha pegambor zadde ottór mazé ho bosór za? Ó musolmanor jamaat ól, górot zaiyóre bouwore waz ín fúnaiba né? Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, nobi sábor cehera dekí ar nobittún kiyór zorurot hoibe? Gua gura mela fua. Gozuwaye Banil Mustalakot mazé Hozorot Aishare pegambore juddót loi giyé hédmotolla, Banil Mustalakot giyé de ere. Hozorot amma jan Aisha Siddiqa baáre giyé falkittún neeli aró baáre giyé de, amma jan Aisha Siddiqar golattún cúnar sara siri giyói, cúnar sara no siri de age wa, elana dhoilla bodhoilla soledde, héttot fintó de cúnar sara, añárar maa tarattú onora no dekó, onora góror maa, añárar bura buri maattú no dekó, cúnar sara, amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhattún baáre giyé de falkittún neeli aró golattún cúnar sara siri fori giyói. Aisha Siddiqattún cúnar sara barati barati thaim kessú gilo giyói. Pegambore sahabaye keramore hoódde, ó sahabaye keramor jamaat, muúmikká zo, muúmikká zo, zaga yián no zaiyum buli hoi. Muúmikká zaire sammaze Hozorot Aisha Siddiqare falkir maze tuli diyé de sahabaye keram duwa. Falki óile saira gottún, hossanik maijja, muúnttún forda lotkaiya, añára decót falki no dekó né? Falkir maára boi ókkol manúic no dekó. E falkit tuli diyé de duwa sahaba accíl, ítara falkir maze forda yó lotkaiya deki, Aisha asé buli tari aró falkit tuli di. Hozorot Aisha Siddiqa komsin maiyafua, leça accíl, fatol accíl. Añárar decór maiyafuain dóilla fatari 4 fut, fat lamba fatari 4 fut, iska dhañr 1.5 fut, ó dui zone añárar decór maiyafuain. Obade falkir maára ola ekka duk faiye na age. Beci falkir maára ola to hanor maze samgi ói de asé bore. Kiyá? Añárar decór maiyafuaindottún Allar dhor nai, añárar decór maiyafuaindottún Kúdar dhor nai, étolla gaar maze kiyá giyé de, ek bol beci giyé. Ek bole baccá uggúa, añára ekka fúni bane ze, óto ene durottu lagi buzíballa hoiddé zuwa. Zattún Allar dhor no táibo, moutor dhor no táibo, tattú gaar maze bol beci kiyá? Moutor dhor no táile, Allar dhor no táile, obade gaar maze bol beci no aibo né? Baccá uggúa bole bolti, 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 eén bola boille de, ítar faikánar rasta tela no fa, dolu bacór, faiya bacór, gujja ekkán haçi aró tattú dhola fore. Ator no fa duwa. No buzó né ki de? Boularot azonottú boular hoile no buzó né ki? Azonottú faní dhali diya fore. Ratta neçile boubaindottún hait gorí diya fore. Hé, bola boille Allar dhor no táile. Íte zodi baccá óile sairgúa bole bou accíl, 40gúa bole maiyafua accíl. Bekkúne hoówa? Maiyafuain bekkún te rakí diyé. No buzó né ki de hotá? 44 maiyafua loi zibon goré, baccá bolti, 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 attil loi giyé goi, boular lon no far, gutai gutai duwa fore. Decór daktor ókkol bekkún dhaki hoódde, ó daktor ókkol, añí baccár lagi dabai toiyar gorí, añí baccáttu sóraf homibolla, gaar gusto homibolla. Daktor ókkole zeto dabai hába, baccáttu gaar maze gusto eto bari zagói. مريض عاشق را رحمت خدا کی، مرض بڑھتا جاتا ہے جو جو دوا کی۔ مريض عاشق را رحمت خدا کی، مرض بڑھتا جاتا ہے جو جو دوا کی۔ Zeto dabai gore, heto baccáttu biyaram bore. Daktor ókkol na ummaito manúic, na ummaito aró. Daktor ókkol bekkúne hoódde, ó baccá, tuáñlla dabai dana dara tui motor toiyari goró goiya. Baccáre rattar maze daktor ókkole juab di félaiye. Rattar maze baccáre bole bissaf aiccí. Bissaf tákile óto bissaf de. Are daktor ókkole juab di félaiye, ekkán toba estagfar goró na. Ere hoi mattor baccáre bole, óto baccáre, tui góror maze to ailla binna, 9tar somot maze ailla dol óiba. Aijja raite Allar ekka foramorco gorí zai, ekka mocuwara gorí zai. Engori baccáre górot lorai diye. Tar modde binna baccá 9ta baze aiccé. Baccáre hoódde, ó baccá za, aijja raite Allar loi dol óito dol óilam, foramorco gorílam. Allar zate pak hoiyé de, tuáñr bole hayat, mottor bole 40 din asé de, 40 din bade tuáñttu bole mori zo foribo. Hodin bade? Amate wa. Baccáre hoódde za hái dai luwa fore, hái dai luwa goi. Ó male baccáttu era motor dora giyé goi. Górot aái bade faní háite faní gila no za, bátor golas héli dile mikká no za, baccáttu bát fora no za. 40 din bade moribo óile bát mone laibo no za? Amate wa. Laibo. E baccáttu zeto zeto din bari zargói, baccáttu ocanti bari zargói. Etó mane baccá zari ratiya bole bouainde neço gai nang goi, to bisara raha. To buzo niki? Ar to ar neribar somo nai, bana ki gorí onda? Beci daháile, cítkale, uni hombol, kecó hombol berai goijjó goi, añí attar mazé no neçiyum. Are hoódde? Bouainde. Bouainde hoódde ibe ki tal? Zamai añárar mazé no gúm zar, zamai añárar 24 sara dahá, zamai ibe endilla dindar kella ói giyé goi. Tettór mazé 40 din furaibálla 2-3 din asé, baccá bazarot zai kofon tofon kinné, ator mator, hafur tafur bekkún kini aró górot ainné. Bou ibáre hoódde toi bilding uán, ubáre hoódde uán, fuare hoódde hókumot tafzui goris, kofon ibáre more dis, uán háñt thénga tala mor hóbor gua dis. Toi buzón né kiyá? Mor ibá etodin no de, ela hái no faillám, mottor ba, ó bou bari bisar bisana dini hári mosjidolla, etodin bade kiyólla? Mosjidolla bóle etodin bade. Ite etodin asóle etodin no de ya. Keén din de manúic ikká no za. Bekkún bara sára gorí di aró 40 din de tó furai fin no giyé goi. Baccá bóle kene bisánar mazé bóle kene uçé. Azrail ainné sára wa. 40 din ottú zai aró házir no, omá Azrail kiyólla ruwaiyér baccá hoódde, hono hono Azrailottún leccí luwar mazé hono búl ói giyé né. Hono uzure de misá hotá no hoibó, ekkore alem sábe, hono Azrail hono ikká añáre gón no dine né. No mate wa. Eén hoi bagi aró 40 dinor din, 41 dinor din din na, baccá leça hotte hotte bakkai boittó za. Hoçé giyé gar gusto, hoçé giyé gar cúndor. Bittá boro to bittá de, onó de 40 dinor din din na, Azrail eto haiya no ki aiye. Niki Allattún añár hamai di ki bettú niki resti hári diye de, niki Azrailottún fora giyé de. Ela bittá boro to baccá tabze, tui moribá diyo no, tui moribá de añí zani diyo no, خمس لا يعلمهن إلا الله, fañssán cizor elóm Allattú bade kiyóttu nai, hoótte moribó, hon zagat moribó, endilla hotá nai niziya, hoótte dor dibo, mar fera diba nekkar ne bokkar, kiyamot hoótte óibo, mogibate homsar bútore hon manúic hoçé moribó, iín Allah bade kiyé no zane. Hozrot Imam Malek rahmatullahi alai foroze hoj ada gorí bade bóle de nofoliya hoj goitte mone hoó. Hotá ekkán buzáibálla ekkán buzá foribó de. Saiyó buzure hontú hoçé mare gona, añáttu bekkún memory thík asé, añár gán saiyó abar fúji buli kiyal goriba. Amsa mane jibire no táke, añáttu bekkún bóijja asé. Hozrot Imam Malek rahmatullah alai Modinatur Rosulor maze ahéri moutor ottór maze hoj goitto mone hoó. Modinatur Rosulottú Mokka zaito mone hoó, kintu bóle dholla de hono Mokka mori zaimgói né, kobor gán hono eçe óibo né, Rosulor Modinatur Rosulor maze hono añár kobor gán óibo né buli hoói Imam Malek sáb báfe. Ar ek din ratiya naitte de eçe, Jonabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamore hóbor der, ó nobi sáb, aijja hoj goitto zaito zomodde, bout deri óre, zaibolla mouka no. Lage de tuáñr wotonore, tuáñr Modinar hono félai zaimgói né. En zettór maze hoilo, Jonabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame Imam Malek sábore hono hotá juab no diyaré fañs sual dahái hoó hoó ze. Imam Malek sáb aró ocántit fori giyói, ó baf bái, 5 din hoiyé de né, 5 gónta hoiyé de né, 5 mac hoiyé de né, 5 bosór hoiyé de né, añár háyat hodin asé fusár loi diba. Ó, hoó de háiye de, fañs suwa, ba 5 din hoiyé de né, 5 mac hoiyé de né, 5 bosór hoiyé de né, en babot to maze, eto manar maze hoó obostá abi dóinna Hozrot Imam Muhammad ibn Sirin rahmatullah alai, Imam darbar maze bera, e cágirid fuar gore, cágirid fuar hoiyé de har hóab buli de hoic. Cágirid fuaye tót hoiyé, Imam Muhammad ibn Sirin hoódde, yián honikor hóab no, Imam Malekor hóab. Endilla hóab Imam Maleke dehé de, kiyé no dehé? Óde Imam Malekore hoibi de, 5 din hoiyé de no, 5 gónta hoiyé de no, 5 bosór hoiyé de no, 5 mac hoiyé de no, fañs fañs zizor elóm Allattú bade kiyóttu nai, héçe bútore بأي أرض تموت, hon zominot moribo yián kiyé hoi no fare hoiyé de, no buzó né ki de? Nobiye to hoi no fare, Allah bade firistaye to hoi no fare. Azrailore sarang zadde, ar ekkán ruh kobos gore de. Ó bacca baf, tui moriba diyo no, tui moriba zani de no, kintu tuáñttún gaar maze gusto beci ói giyé goi, tuáñttún kobor yad fora giyé goi, no buzón né ki de? Tuáñttún Allar Rosulor dor homi giyé goi, tuáñttún jonnot jahannam fora giyé goi, tuáñr gaar gusto homibolla, kobor yad aibálla, Allah yad aibálla, tuáñre uggwá tablet dilam de, tuáñre uggwá ocud dilam de. Tattún Allar dor nai, tattún gúmo beci óibo, tattún gaar maze bolo beci aibo, tattún gaar maze furutuni beci aibo, kiyá Allar dor, moutor dor nai de. Ela yó añárar decór maiyafuaindottún Allar dor nai, hontú háiyum, hontú loiyum, honó sinta nai. Allaye banaibo folanar zamai hoi ganga ganga soli zargói de honó dile añárar decór maiyafuain. No buzón né ki de? Obade noóile ekkán fatari 4-5 fut. Obade tolken ettú dhar ói giyé goi. Tuáñra obade soón na, onorare hoilam de kúci lagan né de maiyafuain boille de yián. Beci kela boille ekká kúci lagan óibo de mane, ekká buli giyé goi añárar decór maiyafuain na. Onora soó to nahi. Saiyó. Hozorot Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha fatol accíl de, leça accíl de, komzur accíl de, falkir maze asé ki nai, sáhaba ókkole hoi no fare, tuli dibe de fal. Aisha Siddiqa, Cúna candi feça loiyaré aiyér de ottór mazé Rosúl ó nái, lockor ó nái, sáhabaye keramor jamaat nái, óma, enke mamala, aññí así buli tari aró, giyói de bálla, agele monzilot gile mottor, aññí nai de yián hoi faille mottor, óde añáre loi zaibálla entezam goríbo buli, Hozrot Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, zaga yiánor mazé sáttó dabai neçi aró gúmot foijjé, Hozrote Safwan ibne Muattal uggwá sáhaba, Pegambor ibáre zimma diyé de lockorottún honó ciz fori giyói de óile feçai ana tor zimma. Hozrote Safwan ibne Muattal uçor fore sóore aiyér de ottór mazé duróttu deikké. Hijab na dóribar agottún, forda na dóribar agottún Hozrote Safwane acáre deikkíl de, deikké mottor sini faijjé, sáttó dabaiya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun fori félaiye. Foijjé mottor acá tam bagi. Ó ma, añár ma kene re? Kualai ma alocona goríbo. Amate wa. Zeéñtte duniya hótom óibar thaim óibo, bafe zeéñtte zena goríbar de ekkán mamala, 3 háfta age añáre yó raikkíl bisaror mazé. Kiyór bisar en hoilé, ek goríba no de honó, ówa foriza hoóidde. Cúddor bóle bafe ziyé zena goijjé de bafottú ekrar gorá foijjé. 8 bosór óibo zena solor de, Allahu Akbar. Ho bosór óiye de? 8 bosór bafe ziyé zena. Nize bafe bisána maáre deikkíl. Ecót mamala soler. Kintu fua zeto bodmac óibo goi, maáre ekkán diyan dibo no ze. Nobir bibi ain, sáhabaye keramor, tamam ummotor maa ól, Aisha Siddiqa rodi, Safwan ibne Muattale diyan dibo na. Safwan ibne Muattal rodiyallahu taala anhu, uth buwa gere diyaró, uçor lagam dóriyaró, amma janore uçor fore tuliyaró, agottú agottún tani tani fiyottún okeda ikká dekíbo buli, suke ikká suk daibo buli, agottún tani tani aniyaró mondir mosjid foóñsai di félaiye. Sáhabaye keram ókkole dekér, munafek ókkol fúañti asé dekér, hás gorí munafek ókkolor sordar Abdullah bin Ubay bin Sulul, ite hoódde, hoódde Aisha loi aró Safwan ibne Muattal loi hoódde najayez taalluk asé tolla, Aisha bissá táki giyói de, Safwan loi to loi tolla. Hottá bana dikká. Ella Modinar mazé munafek ókkole gús tuler, sáhabaye keramor bútore Hozrote Hassan ibne Sabit, Hamna bin Jahas, Mistah bin Asasa itará. Sada sida musolman, Hozrot Aisha tuhumotot tará lagi giyói bonnai goran. Bonnai goitte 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 hotá boddo ói giyói goi, Hozrot Aisha in kessú hoi no faran, toi biyaram ói giyói goi. Rosulottún ocánti guzorer, Hozrot Aisha dake homai giyé, baat toi bana fusár lode, Aishattú biyaram kem óiye. Yar agottún biyaram óile Rosule dóri saito, onora bouttu biyaram dóri dóri só né. Hozrot Aishattú biyaram Rosulor hédmot gorito, aziya Rosul dhake no aiyé. Age biyaram óile Aishaye, "Ó Aisha, tottú keén lagedde? Tottú gaar mazé gom no lager niki?" Ibá dóri zaito, ze lutfo faito, ze moza gán faito, Aisha hoódde moza ibá no fabor. Keén óiye hoódde tucú buzí, ín no buzé. Baáre kintu gour doro marer. Aisha loi Hozrote Sofwan ibne Muattal loi hóraf óiye hoi, gour hoódde beci doro marer. Ar ek din Hozrote Aisha Siddiqa loi Hozrote Mistar ma loi baár giyé de, eçe baár kule. Hozrote Mistar ma Hamna bine Jahas no, ar uggwá maiyafua, Mistar ma nam man fora giyé goi. Ibá atikka thaim ma douran hái foijje de re, toisa Mista hoiye, Mista hala tokon goi. Hozrot Aisha hoódde, "Ó Mistar ma, Mista óilde Bodori sáhaba, Bodori sáhaba olla tui kiyólla boddua goijjó?" Ere hoi mottor de, "Are bule bale sada sida maiyafua, e Mistaye ki ham goijjé tui hoi no faros niki? Munafek ókkole tor bonnai gorédde re Aisha, e Mistaye bonnai mazé sát diye." Ó ma, hoódde ar ki bonnai goijjé re? Ó Aisha, tui bole juddót giyói de re goi Boni Mustolakor mazé Sofwan ibne Muattal loi hóraf ói bissar ói giyói, tor bonnai beci boddo ói giyói goi. Hozrot Aisha hoódde, mui biyuc ói giyói. Górot aibá Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, añáre ekka ijazot do na, ijazot do na, añí ekka górot zaitam." Rosule yar de górot giyé goi, górot zai baade, mare hoódde, "Ama maincé hoódde tuáñra fúnon na?" Maye hoódde, "Ji." Jawar maiyafuwa cúndor óile, cámi ador beci goríle, manúic hoddin ottór fisá foré, hoódde tui ocánti no óis, ocánti no óis. Hozrot Aisha mosalla bicái hána cúru goijjé. Abu Bokkor Siddik bole, góror córe bole, ebadot gorer, Kuran forer, zerbo no, ibá hanti hanti mori zaibo de buli hoi, táke aiyóre zerbo ar to sozi no hán. En goitte goitte Rosule fottí dibaindóttu fusárlo, azkir Hozrot Sofiyare hoódde, "Sofiya, Aishar cómot tottú kessú zana asé né?" Hozrot Sofiya hoódde, "Ya Rosulallah, fura uggwá mela fua, batfari ín keéngori zanibo, zenar kel ín keéngori zanibo, ruthi banai aró ullar mazé eçé kamarat tui gunzai fori táke, sóole gori ruthi to haitar gori keéngori zanibo fura mela fua." Óde onottún fusár luwa foille, Aishar bandi Borirattú fusár loi goi. Borirattú fusár loi, Boriraye hoódde, "Ya Rosulallah, Aishattún mui e hórkot ibá hoói no. Ki bonnai, Rosulore ki tokolif de. Rosul mimboror fore fore hoódde, ó sahabaye keramor jamaat ókkol, honnúa asó toiyar, añí nobire ocánti gorer, añí nobire duk der de. Añár góror femili loi, añár góror bibir bonnai gorí añáre duk der de, honnúa asó añáre ekka azad goríballa, añáre ekka ibattú halasi goríballa. Sahabaye keram ókkol toluwar loi toiyar ói giyé goi. Rosul entú neeli, Hozorot Amma Aicáre zikar goródde foóñiccé goi, Aicá tákotte, ó Aicá, zodi guná goijjó de óile toba gorí fela. Allah, banda bandiye toba gorí, Allah bóle beci kúci ó, Aicá toba gorí fela zana. Hozorot Aicá hoódde, ya Rosulullah, añí zodi guná goijjí óile, misá hoiyum, no gorí hoilé, onora biccác no goríba. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam baf Yakub hoiyé fán, فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Hoódde añí sobor gorí ar ki. Eén hoi, Nabi Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam bóle, hótom baade Rosulor uore wahi nazil óiye, cítor thaimot wahi nazil, Rosulottu kualottu gam neilto, manúic cítot wahir gorome gam neilto. Rosule Karim buzar de, أبشري يا عائشة, ó Aicá, bacárat hásil gor, Allar zate pake tor sombonde ayat nazil, 10 ayat nazil goijjé, والذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. Ó manúic ókkol, ze manúic ókkole tuáñra bettú tuáñr lagaiyé pak zaban maiyafuare, uá ke ifik buli hoó yíanore, ítara zodi gobá aní de fare de óile, suke no dehe de, suke deikké de gobá aní de fare, suke no dehe de óile, ítarare 80 dura dóri mara zaibo, hozur asé. Honó uggwá pak zaban morotfua maiyafuare zena no gore de ere goijjé hoi zodi tuhumot lagaile, duane dane hoile, mosala zani lo, ítare decor hakemottún bari huá mara foribo. Tarár honódin tobare, ítarar honódin gobare hoi ítara fasek ói giyé goi, ítarar tobare ki gora no zaibo? Kobul gora no zaibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót mazé ayat ibán hoi dilo, Hozorot Aicár maiye hoódde, ó Aicá, Rosulor ekka cúkuriya adai gorí. Aicáye hoódde, añáttu Rosulor cúkuriya naz gorí hoódde. Añáttu Rosulor ekka cúkuriya adai gora foribó. Gora foille cúkuriya Allar gora foribó, ze Allaye añí Aicár borat kiyamot foijjonto aibó de musolmanor zubanor mazé ekbare gorí diye, Allah ibar cúkuriya ki nai. Hozorot Aicá rodiyallahu taala anháre ekka ekka tokolif diyé, beci tokolif diyé de. Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Ó manúic ókkol, zendilla Musa nobire duk diyé, tuáñra ek bái ek báire duk no diyo. Bout duk der kina duk de. Kiyé tabligiri gorí duk der, kiyé asar hók mari gorí duk der. Zeto kisimma duk ókkol asé, bekkún Allar zate pake haram gorí diyé, musolmanor duk diya. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore duk gottón toba gorí Allah toufik dan gorouk, fariyon né de. Musolman haré hoó? المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Musolman hoó de ubaré, tar hátottún, thaimottún, ar uggwá musolman basi táke, taré hoó de musolman. Onor dái musolmanor bútore asé né zela? Ela onor dóñattún arek báiyor ekka rait neelati, arek báiyore duk diti, arek báiyore hoctho diti, onor dóñattún honó hotá asé né? Allah Rabbul Alamin añára beggúnore honó báiyore duk di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó dear viewers? Acá gorí gom asó buli. Acá gorí de onora waz ibare sai faijjo, funi faijjo. Nize sai bade ar uggwá báiyore share gorí diyo. Ar beca beci cukuriya KRK Real channel or zedún viewers, subscribers, supporter asó, bekkúnore dilor sáte cukuriya. Channel ot mone aiccí dile channel ore subscribe gorí rakiba, dhakot bell icon ibare tibi rakiba. Video upload goille hókkonor age onor hañsé notification foóñsaibo. Acá gorí de nize sai bade ar báiyore share gorí diyum buli. Añára ei hoittó din ei Rohingya wazore saidde, funidde, Allar Rosulor Kuran hadisor hotá gín añára kessú cíki fari. Allar hókum nobir torika loi añára musolmanor keéngorí sola foribó, iín cíkibálla buli Allaye Kuran hadisor mazé lekí di giyé. Iínore añára funi amol goron na, iín añárar iktiyar. Acá gorí de fottí uggwá báiyainde amol gorí zaiyum buli. Onora support zoriya, onora support gorí de yíanolla buli onora sámne video loi házir ói de. Ibá honó tal bazanar ganor channel no. Allar Rosulor Kuran hadisor hotá hoó funa de endilla uggwá channel. Onora support gorí zodde yíanor beci beci cukuriya. Onora beci beci sodde yíanor dahá zar. Onora beci beci cukuriya. Onora faille nize sai bade ar báiyore share gorí diba buli acá gorí. Onorar Muntesar Armi ar uggwá noya video loi házir óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.